So urbanization has been trained for many years, right? So for example, in Thailand, in Bangkok, 10, 15 years ago, you don't see this. So this is happening very fast, and through the city development has been through mostly hardware development. So infrastructures, buildings, and so on and so forth. However, there was a concern about this trend cannot continue. Some experts say if continue this kind of development, actually in the biggest cities in the world, maybe after some years, the cities will no longer be livable. So that's why the trend for the next round of development, most of us has been sharing this view, is need to move from the size development to the so-called competitive development. And how to do that? Digital transformation is actually as a common shared idea for everyone. So everyone is looking for that. So it's not turning. Yeah, can you help? So when you look into this picture, so this is a very typical smart city or digital city requirement table. So most of the you see the scope of the smart city or digital city. They cover smart energy, smart water, smart public service, smart buildings, smart data center, and so on and so forth. So you can see this traditionally, the smart city or digital city is very much focusing on the public sector. However, you don't see, this has been going on for maybe 10 years or even more than 10 years. It started back to the 4G time. However, so far you didn't really see very big and successful smart city or digital city project. And why? The reason is particularly for here. So the financing and the business model actually is not there. So unless this kind of projects are fully funded by the government, and the government is driving this kind of project, then this project mostly cannot be carried out by the private sector. The private sector cannot make the project very successful and very profitable. Next, please. And that's why when the technology keep moving on, as per today, when we are talking about livable city, we are not only limited ourselves to the public sector. We actually wanted the so-called livable city to be fully integrated for people's life as well as industries, all kinds of vertical industries. From economical point of view, it's very easy to understand because people need to have jobs and the government need to collect taxes, right? So, and the economy development actually is one of the key factors to drive the city development. And this is scope extension is happening recently, and one of the reasons behind that is actually the latest technologies, for example 5G and so on, is able to support this kind of big size, fully integrated initiatives or projects. Next page, please. So if we look into this page, you will see this is more or less like a summary about the structure, about how you are actually moving, overview about the smart city or digital city architecture. So at the lower part, of course, you have the smart infrastructure, which is basically first the hardware. So we are talking about buildings, we are talking about roads, we are talking about metro system, and so on and so forth. But on top of that, integrated with these hardwares, actually we have one layer is fully integrated, embedded, which we call software and application. So we are talking about sensors, detectors, surveillance systems, and so on and so forth. So this actually infrastructure is actually able to collect all the data from your every corner of your city, and this data is going to be able to provide to the upper layers, which are the vertical application layers. So on top of that, you can build your transportation system, your green energy system, your healthcare, education, sports system, and your retail, finance, security, business, logistics, and so on and so forth. And from network point of view, we are really talking about two layers. One is the optical network. In most of the cases, you lay the optical network together with your power cables, right? So they are most likely together with your power
infrastructure. And then the radio network, of course, is more freedomly. You can deploy it where you want. Okay. And by the way, and we are talking about, and we are talking about with this architecture, we actually have today, we already have the capabilities to apply all the latest technologies, 5G, cloud, data center, GIS, and even like blockchain and the metaverse, metaverse and so on. Yeah, next page. So, do we need 5G for smart city? You can say actually, if you look into the smart city history, they already started before the 5G time, right? So you can say it's not mandatory or it's not definitely necessary. However, keeping in the mind, 5G, for example, versus 4G, even from the massive bandwidth and the massive connectivity point of view, is already much, much more powerful. So that's why 5G, compared to the earlier stage technologies, actually becomes a lot more capable in terms of providing your leads from the smart city. And then for smart city, basically the key thing, one of the key things is hyperconnectivity. And when we say hyperconnectivity, we mean the bandwidth is as much as possible. The connectivity, the connections is as much as possible. So that means you always go for the latest. And the 5G, of course, is the latest and the best. And the one more thing is actually together with 5G, as per today, when we say 5G, we are not only referring to the wireless 5G mobile system. We are at least talking about 5G mobile network plus all optical 5G fixed network. And the more extended in general, we also include other relevant technology we call 5G era technologies, which, for example, AI, big data, IPv6, cloud computing, and so on and so forth. Next page. So 5G is not tomorrow, future. 5G is actually today. When we say 5G is today, we are not only talking about when you get out there, you will see 5G network from NT, 5G network from AIS, 5G network from True. We are not only talking about, for example, when I go to the high SkyTrain, the SkyTrain, I see the people around me, they're actually flashing their phones. They are watching videos, we are watching TikTok, they are watching Facebook, and so on and so forth. We are not only talking about those. We are actually talking about more on the industry sector, so organization level. So this is a survey from Capgemini. They actually survey the senior executives about how they see 5G. So you will see actually for a very high percentage of those senior executives, they are very happy, or at least they are they think the 5G features met or succeed their expectations from many 5G features, for example, network slicing, edge computing, enhanced security, and so on. So, and then from the application point of view, you will see actually they also feel 5G is already helping them to improve their organization, their businesses. So you will see actually 60% of them think 5G is able to improve the operation efficiencies, and the 45% is thinking actually 5G is able to make them to launch services faster, so on so forth. So 5G is already today and already embedded in across the vertical industries. Next page. And then one more thing to highlight is also 5G is probably the first generation of communication technologies, which is for sure is going to give you a smooth, seamless evolution approach to the future. So, for example, for 5G, we already have the standard under development for 5GA, and then 6G in the future. And then 5G is actually the first technology to really give you the IoT integration, IoT capabilities to support the digitalization for many vertical industries. And then, for example, you will see huge news revenues is actually expected to generate from this kind of new development. And of course, 5G is also the first time you see the CT and the IT becomes fully integrated. CT and the IT historically, they are a little bit like fighting or competing with each other. But 5G actually is the first
so-called universal technology to really make them fully integrated. Next, please. And then back to the so-called smart cities, we would say from technical point of view, we already see 5G is able to support many public sector applications. So for example, the e-government. So the e-government, mostly importantly, is how to use the data collected through all the government agencies, all the government segments. And then you need to exploit the data to make the data to be something meaningful. And then you can actually make this data open to external parties, for example, service providers, application developers, and so on. And they actually got the willingness to actually develop new services, develop new applications. So and they make those data to be useful to the end users. So the end users can be government, can be individual, can be business. And at the same time, they also can monetize the data. So this actually making it to be a very healthy ecosystem. And then it's going to move by itself, and then going up and up from the development point of view. Next page. And then, of course, public services, for example, traffic, roads, and the parking. So you have traffic scheduling systems based on real-time traffic analysis, and then police patrol systems, and then smart parking systems, and so on. Actually, from technology point of view, of course, 5G can definitely support them, and even with 4G technologies, you already can support many of such applications. And then, for example, even the lighting posts actually is also one of the so-called very useful smart facilities or smart infrastructures. So you can actually have 5G modules integrated there. So you can have traffic safety, traffic or safety systems. You can have advertisement systems and so on. And then even in the very simple way, you can have the wireless charging system at the bottom. So when you go to China, when you go to many other countries, so when you are actually running out of your battery, or you actually are just hanging around somewhere along the street, you can put your phone there, and then your phone got charged. And that is actually giving a lot of convenience to people's life. Next page, please. And then environment services, of course, also can be supported. For example, water monitoring, for example, security systems, for example, environment monitoring, and so on and so forth. Yeah, next page, please. And then emergency services, of course, is also applicable. And then many applications and such systems have already developed to support. For example, you can actually get the sensor to collect all the data, and then you can build your AI system to process those data to make sure you actually have the capability to even prepare for something is going to happen. So you can actually taking action not only immediately when something happens, you can even try to do it before something happens. So, and then of course, when something already happened, you can actually have mission management and so on and so forth. So actually this has been able to enhance the public sectors a lot. Next page, please. However, having said that, I wanted to say one of the key challenges to use the 5G technology, for example, for the many applications we mentioned about earlier, is actually there is one thing missing over there. I mentioned for the private sector, it's very difficult for them to drive such kind of public projects because it's very difficult to build the business case. It's very difficult to make it profitable. And then that's why if we try to look into the 5G applications in the last several years in China, because China is one of the biggest scale 5G application development countries as per today. Even it's much more than what you see in Europe and so on. So from the experience over there, so we actually see two things. One is the 5G applications
Of course, you can have public sectors driven by government and so on. But more importantly, from the private sector, from the business case point of view, then we will see actually this kind of learnings from there. So what we see is we actually divided those 5G applications into 3 categories. The first one is actually they can do scalable duplications. So this is actually the easiest one. You actually make it to be a commercial application to make it profitable and duplicable, and then you can actually apply them in a large scale kind of sense. So, and for that, from the experience we have, we see actually the steel industry, the manufacturing industry, the mining industry, and the port actually are the most typical and the most successful cases we saw so far in the last maybe 3-4 years or so. And then the second category is actually they need a lot more customizations, integrations. So they can be only partially duplicated. I'm talking, okay, even here, of course, you still need to do customization integration, but you can actually have quite a percentage, a significant percentage replicable. But here, of course, the percentage may be going down. But then as long as you do one of these projects, so this project itself mostly is actually commercially sustainable. So it's a quite good commercial case as well. And then the third category is actually a little bit challenging because when people thinking about 5G applications, many people thinking about this kind of scenarios. But the thing is, this kind of scenario for the telcos, for the service providers or for the technology providers, when they get into these segments, they find it's quite challenging as per today to make them commercially valid, to build a very good business cases. So this is still, we call it under exploration. We will see what's going to happen, maybe with more new technologies and the new breakthroughs in certain segments. This is going to be more mature in the future. Next, please. So, okay, so I just try to show a few examples, as I mentioned, the most replicable segments. So the first thing is actually the industry parks. So I think in China, they call Made in China 2025. And then in the rest of the world, including Thailand, I think most of us actually call this like Industry 4.0. And then and the 5G is proven to be the most useful latest technologies to be utilized in this kind of application scenarios. The reason behind is really from technology point of view is because 5G is supporting little slicing. And then you can do software, you can do soft slicing, and you can even do hard slicing whenever it's necessary. So that's why for one network, you can actually provide different connections with different to fulfill different requirements. So for example, when you are having a monitoring vision, you actually have something like, let's say, uplink bandwidth up to 50 meg. And then you don't have any requirement on latency. But then if you're trying to do a machine vision, so you need the same bandwidth, and then you need to make sure the delay is less than 50 milliseconds. And then when you're trying to do AGV, so you can have the same delay, 50 milliseconds, but the bandwidth, you don't need to be that as high as 50, you only need maybe 10. So, and then of course, in the most critical scenarios, when you are having the PLC machine arms, so of course, you need to have a very low latency. So you're talking about the latencies need to be less than 20 milliseconds, and so on. So for this kind of scenarios in the traditional way, the old way, actually it's very difficult to implement in an actual industry park. And then in 5G time, actually with the 5G with one network, so you can actually do all this. Next page, please. And then this example is one smart factory in Nanjing in China. So actually in this factory, actually we actually use the 5G technology to manufacture 5G products in the same factory. So you can, in this factory, actually we have more than 40 5G applications covering, for example, a digital twin, for example, machine vision, and so on.
So, and then it covers the intelligent operation, digital manufacturing, and the interconnections across the whole factory. And then the result is quite significantly improved versus the traditional way to do it. So actually, when you use XR to do the inspections, actually it increases the efficiency by 50%. And then when you use machine learning to improve the defection checking, the accuracy rate actually almost doubled. And then when you are using the autonomous robots, so actually it reduces the labor for human forces quite significantly in the factory as well. Next page, please. And then this is another very successful example about which is the smart port in Tianjin in China. So with the 5G applications to be fully built up in the Tianjin port, actually for the loading, unloading of the goods, and then the transportation of the goods, as well as you actually do real-time identification, which is related to your import, export, logistic, and so on. And then actually the efficiency also becomes much, much higher. And then, of course, the management and the security check and so on within the whole port. So with this, actually, they make the port to be more efficient, to be safer, and then all the applications actually enhance the port operation in a very significant way. Next page, please. And then another example we are having recently is actually the smart energy in China Southern Grid. China Southern Grid is a very big state-owned grid company, so they cover a big portion of the southern China part to provide the power supply. And then with the 5G applications to build on top of the nationwide 5G networks, actually the southern grid, actually they can actually enhance again the efficiencies, the safety, and then many other functions within their company. So the operation and the efficiency level of the company is also significantly increased. Next. And then one more case as an example is also the smart transportation system in Guangzhou in China. So for example, with this project implemented in the overall transportation infrastructure in Guangzhou City. Guangzhou is one of the biggest cities in China. So actually the metro train on time rate increased by 30%, and then the incident rate and the maintenance cost reduced by 20%. And then for the bus systems, actually the scheduling system actually the scheduling time reduced from 1 week to 1 day. And then the bus system capacity actually increased by 10% through with the system implemented. And then, of course, they also have the real-time based transportation information systems, and this is available on the real-time basis to all the travelers. So, which is helping the users on their daily life. Okay. So having said all this, what we see in the above is actually, technology speaking, digital transformation is maybe the biggest challenge is not from technology side. So that's why we say digital transformation is not only about technical projects. So from the particularly from the telco point of view, if you actually use all the latest technologies and build cutting-edge, latest technology-based fantastic networks, and then you make yourself only to be a pipeline with hyper connectivities, hyper bandwidth, then you will find out you are actually getting trapped, because you will find out you actually cannot make this business case to be sustainable. So that's why instead of just going forward with all the new technologies, going to the biggest bandwidth, for example, as you can, then you need to do a lot of things more profoundly
going into the deep analysis about what you actually need. So for that, we need to keep in mind, so you need to make sure your network is actually coming with actual high efficiency, actually is cost effective and the fast time to market. And then with the 5G time, with the ecosystem build up, you also need to make sure every segment of your network actually coming with inherent security functions. So all this actually is more than a technical project. You need to really build a lot of internal capabilities to even mindsets to do that. Next page, please. And so that's why in one of the surveys from GSMA to the telcos about what do you think is the biggest barrier for your digital transformation. Actually, technology problem is not ranking very high. So if you see the highest ranking, the first one is actually the legacy structure. So the problem is how are you going to replace your legacy structure with new ones, not only on the network side, but also on the organization side. And then the second one is limited in-house expertise in IT. So of course, this you need to maybe get from outsider, and you also need to train your working forces. And the third one is actually shortage in IoT and the vertical industry specialists. So this is similar. So from more focusing on the human resources, more focusing on the mindsets, more focusing on the overall operation model and so on. So this is more fundamental than the technology itself. Okay, next page, please. But then back to the technology itself, because ZTE is also a technology partner for the telcos. This is mainly where we come from, the biggest. So what we see is actually 5G, as I mentioned, is probably the first technology giving you a more or less like guaranteed smooth evolution approach to the future. 5G to 5G advanced to 6G and in future. And then, but based on today, what are the most important focus areas for the telcos, for the network, for the network infrastructures? We believe these are the several things we are actually believe most important. One is actually, last one. One is actually the cloud. So you not only need to build certain so-called cloud solutions, you really need to make sure your cloud is cloud native. So that is going to make sure you really have the smooth evolution, as we mentioned. Otherwise, one day you will have some problem, and then you realize you cannot move forward. And then, for example, this solution is already available. The challenge is, again, is how to build them step by step into your network. And then, for example, in ZTE's telco cloud solutions, we actually can support the native cloud architecture from the hardware layer all the way to the microservice and the DevOps layer. So this is going to be able to make sure you have the capabilities to have the smooth evolution to future, and to make your company, your network, your infrastructure a fully so-called cloud native. Yeah, next please. And then the second focus area, of course, is 5G, but to be more specific, it's more than 5G itself. We are particularly talking about network slicing for 5G. And then network slicing is actually the one to be most suitable for the digital transformation type of scenarios. And then, next page, please. And then when the network slicing is not enough to fulfill the requirement from certain vertical industries, then the next step you can think about probably is a private network as a service with the 5G. So there are many features, many ways to do it to resolve the challenges to implement a private network solutions. With time constraints, I'm not going to elaborate, but this is available as today, and you can explore and then make it best suitable into your situation. Next page, please. And then, of course, AI is another area very important. So from 5G time, you really need to make AI to be built in, and the AI capabilities can eventually make when you go through this process is actually defined by the standard. And then you can eventually make your network to be so-called autonomous
autonomic evolving network. So in that sense, you can make sure your network is going to be from today to future, having the evolution approach as we mentioned. Next. So the key takeaways. First, future livable city needs fully integrated life and the industry. Second, network infrastructure is very important in this whole segment. And then 5G and the latest technology, of course, is something you need to implement as much, as fast, as early as possible, of course, with careful planning and study. And then third, the smart city or vertical industries is already able to be supported by 5G. And the fourth, the key challenges actually is not the technical part. So it's actually more about ecosystem, culture, human resources, mindsets, and so on. And then lastly, for the telcos, for the technical focus areas for today is actually 5G, including private networks, and then AI and cloud and so on. So I think this is all I bring to the sharing here. Thanks so much. So thank you for your great presentation. So เดี๋ยวผมสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับก็ตามที่เมื่อกี้เราอาจจะได้เห็นนะครับเรื่องเกี่ยวกับการนำ 5G นะครับตอนนี้เราได้ยินชื่อ 5G เนาะวันนี้ก็จะเห็นภาพชัดมากขึ้นว่าการนำ 5G เนี่ยเอามาใช้ในการสร้างเมืองเป็นยังไงนะครับก็ถ้าผมเห็นใจความหลักเนาะอาจจะมีใจความหลักหลายข้อนะครับอาจจะยกตัวอย่างมานะครับที่เห็นชัดๆคือเรื่องของ network slicing นะครับเราอาจจะบอกว่าเรามีลูกค้าหลายแบบเนาะแต่ละคนก็มีความต้องการแตกต่างกันบางคนต้องการสปีดช้าก็ได้แต่ว่าดีเลย์ต้องต่ำนะครับแต่บางคนต้องการสปีดเร็วดีเลย์นานๆไม่เป็นไรนะครับการจะแยกกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ออกมานะครับ 5G สามารถใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า network slicing เนี่ยมาช่วยได้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นนะครับคือวันนี้ 5G กับ cloud technology นะครับก็เริ่มจะมารวมกันนะครับดังนั้นเนี่ยการสร้างระบบขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะสร้างขึ้นมาจาก cloud และ 5G เนี่ยเอามาสร้างด้วยกันเลยนะครับและสุดท้ายนะครับที่ฝากไว้นะก็คือถ้าเมื่อเช้าอยู่ในเซสชันกันนะจะคุยกันเยอะเลยครับเรื่องคนนะครับสุดท้ายก็คือต้องคนเนี่ยเราต้องคิดถึงด้วยว่าคนเนี่ยเขาจะสร้างอีโคซิสเต็มที่มีคนขึ้นมายังไงปัญหาคืออะไร 5G เข้ามาช่วยแก้ปัญหาสร้างให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ได้ยังไงนะครับอันนี้ก็อาจจะสรุปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเซสชันถัดไปนะครับก็จะเป็นเดี๋ยวจะเชิญคุณเดวิดนะครับขึ้นมานะครับคุณเดวิดมกรพงศ์นะครับอยู่ไหนเอ่ยน่าจะเสร็จไปข้างนอกสักพักหนึ่งใช่ไหมอยู่ที่ ขอโทษขออภัยครับไม่เห็นนะครับครับคุณเดวิดนะครับเป็นผู้บริหารบริษัท Snowwave AI นะครับเดี๋ยวท่านจะมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ Digital Transformation นะครับ of Agriculture and Rural Areas นะครับ Enable Sustainable Futures and Securities นะครับก็เดี๋ยวเชิญดร.เดวิดเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวเปิดตัวสไลด์เลยครับก็ครับขอบคุณทุกท่านนะครับในคลาสแรกเราเห็นไปแล้วว่าการใช้ตัวเทคโนโลยีของ 5G เนี่ยมันเข้ามา implement หรือว่าเข้ามา enhance อะไรได้เยอะมากเลยทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูในดีเทลย่อยกันดีกว่าครับว่าการที่จะเอาตัวทำ Digital Transformation เนี่ยแม้แต่ในพื้นที่การเกษตรหรือในพื้นที่เมืองห่างไกลเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างครับที่ทำให้คนเข้ามามีส่วนร่วมและมีส่วนร่วมไม่พอนะครับจะต้องมีการเรียกว่ามีอิทธิพลในการที่ไปบอกเพื่อนข้างบ้านหรือว่าสังคมข้างให้เขาใช้ต่อแล้วก็ต้องมีแพชชั่นที่เพียงพอที่อยากจะเรียนรู้ทักษะหรือเรียนรู้เซอร์วิสที่มาจากตัวดิจิทัลเทคโนโลยีที่เพิ่มมากขึ้นไม่ใช่แค่พื้นฐานนะครับเดี๋ยววันนี้จะเอาเคสของการควบคุมโรคระบาดโดยการให้คนมีส่วนร่วมในพื้นที่ของสระบุรีเนี่ยเข้ามาดูนะครับว่าทำอย่างไรเนี่ยเราถึงจะทำให้คนเหล่านั้นนะครับ enjoy ในการที่ว่าจะใช้เทคโนโลยีเนี่ยเทคโนโลยีบางทีที่มัน advanced มากครับมันอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่บางทีเทคโนโลยีที่มัน practical แล้วมันก็มี ease of use ก็คือง่ายต่อการใช้งานอาจจะเปิดใจและเขาเห็นผลได้ทันทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยว next ก็ขอเล่านิดนึงครับคือผมเป็นนักประดิษฐ์แล้วกันครับก็มีผลงานในระดับ
ต่างชาติเนี่ยประมาณ18รางวัลจาก11ประเทศนะครับมาจากสวิตเซอร์แลนด์บ้างโปแลนด์เยอรมนีเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเป็นต้นนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลระดับชาติในด้านการประดิษฐ์จากทางวชเองก็ดีสวทชเองก็ดีนะครับจบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์นะครับได้ทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ตอนนี้ทำ postdoc นะครับด้าน AI กับทางสัตวแพทย์จุฬาต่อนะครับแล้วก็เป็น adjunct professor แล้วก็มี disruptive strategy จาก Harvard Business School นะครับแล้วก็เป็นทุน UK Newton Fund นะครับก็เบื้องต้นประมาณนี้ครับไปสไลด์ต่อไปครับก็เชิญครับโอเคก็ในตัวเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นนะครับคือเราสร้างตัวเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ติดตามพฤติกรรมของโคนมครับทำไมเราถึงต้องสร้างเซ็นเซอร์พฤติกรรมติดตามโคนมในอยู่ตรงส่วนนี้ก่อนครับเดี๋ยวอยากจะบอกงี้ครับว่าจริงๆเทคโนโลยีพวกนี้ในต่างประเทศมันมีแล้วการที่เอาเทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับเข้ามาที่ประเทศไทยมันไม่ได้แปลว่าใช้แล้วมันเอฟเฟกต์เลยอย่างนี้ครับเพราะว่าในโคของเมืองหนาวกับโคของอยู่ในเขตร้อนชื้นเนี่ยพฤติกรรมการเลี้ยงก็แตกต่างกันกินข้าวก็กินแตกต่างกันการทรีตการดูแลรักษาก็แตกต่างกันดังนั้นข้อมูลเซ็นเซอร์ที่เขาเก็บ Data Bank ของเขาเนี่ยเวลามาใช้ในเมืองไทยสิครับผมก็แค่คิดว่าถ้าผมจะเอาเซ็นเซอร์ของต่างชาติเนี่ยแล้วมาเก็บข้อมูลใหม่ทำไมผมเลยสร้างเซ็นเซอร์เองเลยดีกว่าก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ2ปีตั้งแต่ปี61ฮะในการสร้างเซ็นเซอร์เองนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลการเลี้ยงของโคนมโคเนื้อในประเทศไทยทุกรูปแบบนะครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นการเลี้ยงแบบ SME และการเป็นแบบว่าเลี้ยงแบบตามบ้านที่เขามีแต่เมืองนอกเราเห็นจะเป็นฟาร์มขนาดใหญ่มากเลยนี่คือเป็นแบบมืออาชีพไปสไลด์ถัดไปครับก็นี่จะเป็นภาพที่เราเห็นก็คือถ้าเกิดไปต่างประเทศก็คือเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลยมีโรงเรือนนะครับมีเทคโนโลยีพร้อมแต่ในอยู่บ้านเราครับก็ภาพจะเป็นในทางด้านซ้ายแต่ดีกว่าหน่อยครับอาจจะมีเครื่องรีดนมในเบื้องต้นแล้วนะครับพอเป็นอาชีพพระราชทานแล้วก็มีการเลี้ยงแบบเรียกว่าตามกระจายตัวตามพื้นที่ต่างๆนี่ครับทำให้รูปแบบของการเลี้ยงต่างๆรวมถึงการให้อาหารของเขาเนี่ยแตกต่างกันดังนั้นผมจึงต้องมีหน้าที่ในการเก็บข้อมูลตรงนี้ไปสไลด์ต่อไปครับทีนี้เราต้องเข้ามาใจคอสของเขาว่าคอสที่เกษตรกรหรือคอสของอุตสาหกรรมนี้เขาแบกมีอะไรบ้างก็แบ่งไปเรื่องของค่าอาหาร 50% นะครับการจัดการอยู่ใน10อยู่ 10% ซึ่งในไอ้ feeding cost เนี่ยก็จะมีอยู่เจ้าภาพใหญ่ที่เข้ามาช่วยดูแลใช่ไหมครับแต่ผมเข้ามาเจอว่าในส่วนของตัว reproductive ในเรื่องการผสมเทียมกับการอยู่รักษาเนี่ยไม่มีเจ้าภาพชัดเจนดังนั้นปั๊บถ้าเกิดไม่มีเจ้าภาพแล้วถ้าเกิดว่าเราไปลดคอสให้เขาตรงนี้เนี่ยมันจะดีกว่าไหมสไลด์ถัดไปครับก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าตัวเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นนะครับก็มี accuracy ต่อวัวทุกประเภทต่อฟาร์มทุกแบบที่มีในเขตร้อนชื้นก็คือสามารถใช้ใน Southeast Asia ได้อยู่ทั้งหมด accuracy อยู่ที่ 93% ครับแล้วก็ไปลด human error ครับเพราะว่าปกติการดูเรื่องของการผสมเทียมเนี่ยเขาจะดูแบบว่าให้คนหนึ่งสัตวแพทย์ดูเช้าอยู่กลางวันเย็นดูว่าวัวเริ่มมีอาการกระสับกระส่ายไหมคนหนึ่งดูต่อ1วัว1ตัวนะครับแต่ว่าฟาร์มเนี่ยเขามีทีประมาณ30-40ตัวแล้วก็ไม่ได้มี expertise และไม่ได้มีสัตวบาลผู้เชี่ยวชาญอยู่ในพื้นที่ท้ายสุดแล้วต่อให้มีก็เกิด human error ได้แต่ตัวเทคโนโลยีอยู่เหล่านี้นะครับจะเป็นตัวที่บ่งบอกให้ว่าตอนนี้ต้องผสมเทียมแล้วก็แจ้งเขามาผ่านแอปพลิเคชันก็ดีหรือผ่านซอฟต์แวร์ออนเว็บก็ดีerror เกิดขึ้นนี้ในเมืองไทยอีกฮะก็คือคนที่ดูข้อมูลถ้ามันเป็นข้อมูลดิบล้วนๆคำถามคือเจ้าของอาจจะเข้าใจบ้างแล้วคิดว่าถ้าแรงงานหรือว่าเป็นเกษตรกรอยู่ธรรมดาจะเข้าใจไหมนะครับดังนั้นปั๊บอาจจะต้องคิดในมุมเรื่องของการสร้างระบบสนับสนุนการตัดสินใจให้เขาเรียกว่าหากข้อมูลเป็นแบบนี้เขาควรจะแอคชั่น A B C D ยังไงต่อนี่คือสิ่งที่ผมทำด้วยเพราะตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นแค่ข้อมูลพื้นฐานปั๊บคนอ่านเป็นเรื่องดีครับแต่พออ่านไม่ได้เสร็จปั๊บแล้วก็ไปทำผิดวิธีเขาก็เสียเงินในการทำไม่ถูกวิธีอีกการทำกิฟต์เรียกผสมเทียมแล้วกันนะของวัวเนี่ยก็คือเหมือนทำกิฟต์ทุกเดือนประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ10ทำกิฟต์อยู่ที่ประมาณ10ครั้งก็คือ10เดือนติดนี่คือต้นทุนที่เกษตรกรเจอทำกิฟต์ต้นทุนมีตั้งแต่ 1,000 บาทต่อครั้งจนถึง 5,000 บาทต่อครั้งก็ถ้าเกิดเอาฐานว่าครั้งละ 1,000 ก็คือกว่าจะติดสักตัวหนึ่งอะฮะมีต้นทุนอยู่10,000ถ้าเกิดว่าตัวเซนเซอร์นี้ไปลดรอบการทำกิฟต์ให้เขาจาก10ครั้งเหลืออยู่5ครั้งได้เขาประหยัดไปได้อยู่ 5,000 แล้วฟาร์มเขามี100ตัวเอา 5,000 คูณ100เลยครับนี่คือสิ่งที่เราเซฟเกษตรกรได้นะครับไปหน้าต่อไปเลยครับทีนี้ตัวเซนเซอร์นะครับมันจะอยู่ตรงเลข1ฮะมันก็แค่นั้นมันก็ไม่เพียงพอไม่งั้นผมก็ทำผิดซ้ำเหมือนกับที่อยู่เอาเซนเซอร์ของต่างประเทศเข้ามาใช้
เอ่อเวลากับข้อมูลส่งมาประมวลผลใช่ไหมครับคำถามสำคัญต่อมาที่ผมเจอคือเราต้องสร้าง expertise ในพื้นที่ครับลองคิดแบบนี้ก็ได้ครับเราหิวข้าวเราสั่ง Grab ใช่ไหมฮะเราสั่ง Grab เรากด Grab ได้เลยแล้วเป็นไม่ได้ไหมครับที่อยากให้วัวเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าเขาเจเนติกแบบนี้เขาให้เลือกน้ำเชื้อให้เลยเป็นอัตโนมัติให้วัวเป็นคนเลือกแต่จริงๆมันเป็นข้อมูลที่เราทำแฟกเตอร์ต่างๆไว้แล้วก็ส่งไปอยู่หลังบ้านให้เลือกเลยว่าควรใช้น้ำเชื้อประเภทไหนควรใช้ยาประเภทไหนนะครับแล้วก็ควรใช้สัตวแพทย์หรือสัตวบาลสกิลขั้นไหนที่จะเข้าไป engagement ในพื้นที่ห่างไกลนะครับเพื่อที่ทำให้ภาพรวมของการทำ farm management เนี่ยทุกอย่างมันดีขึ้นได้สำคัญตรงนั้นไม่พอครับ e-learning system อย่างที่บอกครับว่าการทำดิจิทัลเทคโนโลยีอ่ะการทำแค่อยู่พื้นฐานมันง่ายแต่ว่าทำไปทำมาครับพอทำไปทำมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีทักษะหรือว่ามีเซอร์วิสหรือมีโปรดักต์ใหม่ๆที่เกษตรกรต้องเรียนรู้สัตวแพทย์ก็ต้องเรียนรู้หรือแม้แต่อบต.นะครับอบต.กรมปศุสัตว์จังหวัดหน่วยงานภาครัฐที่เข้าไปส่งเสริมในพื้นที่เขาก็ควรที่จะรู้ได้ว่าทำอย่างไรบ้างเขาสามารถเข้าไป engagement แล้วก็ร่วมช่วยกันทำให้พื้นที่เหล่านั้นนะครับอยู่ดีอยู่ขึ้นได้สไลด์ถัดไปครับนะครับก็ผมก็นำล่องไปที่อยู่สระบุรีแล้วครับก็สระบุรีประเทศของเราก็คือเลี้ยงวัว 25%ของวัวทั้งประเทศนะครับก็คิดเป็นประมาณ 120,000 ตัวจากวัว 500,000 ตัวแล้วกันนะครับทีนี้พื้นที่นี้สำคัญครับเพราะว่ามันสามารถลงเครือโครงข่าย 5G แล้วก็สามารถทำเรื่องของใช้ real time monitoring ในการอยู่ในรักษาบางพื้นที่ได้ครับดังนั้นเป็นพื้นที่นำร่องที่ทางกลุ่มของเราแล้วกันครับเข้าไปดูแลแล้วกันแม้แต่พื้นที่ที่เรียกว่าเลี้ยงโคนมหนาแน่นที่สุดครับเทคโนโลยี adoption นะครับเรื่องของเซ็นเซอร์เองก็ดีหรือว่าดิจิตอลเทคโนโลยีที่มาจากต่างประเทศมีไม่ถึง 1% ของประเทศไทยที่ใช้ไม่ใช่ 1% ของสระบุรีนะครับ 1% ของประเทศไทยที่มีฟาร์มโคนมเนี่ยเข้ามาใช้เทคโนโลยีอยู่เหล่านั้นน้อยมากครับพอเราเห็นตรงนี้ปั๊บเราก็ต้องออกแบบตัวพวก UX UI ต่างๆครับให้เกษตรกรเขาเข้าใจได้ง่ายด้วยนะครับหน้าต่อไปครับสิ่งที่เราทำจริงๆครับไอตัวเซ็นเซอร์ข้อมูลต่างๆมันก็ส่วนหนึ่งครับเราทำเรื่อง genetic ด้วยเราทำเรื่องการรักษาด้วยนะครับแล้วก็อย่างในตัววัคซีนนะครับก็ตอนปลายปีเนี่ยมันเกิดโรคระบาดทุกปีแล้วเรียกว่า 70% ของวัวทั้งประเทศครับอันเนี้ยมีโดนโรคระบาดแน่นอนเป็นมากเป็นน้อยก็ว่าการวัวเป็นสัตว์ทนบางทีเราเห็นตอนมันล้มเนี่ยคือเขาเจ็บหนักเลยแต่เป็นไม่ได้ไหมถ้าเราจะรู้ก่อนที่มันจะอยู่แบบเจ็บหนักเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้เกษตรกรอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับรวมถึงโรคระบาดที่ผมกำลังจะพูดถึงว่าการมี engagement ของคนในพื้นที่ให้เข้าใจตัวดิจิทัลเทคในบริบทหน้าที่งานของเขาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ภาพรวมของพื้นที่เมืองที่อยู่ต่างจังหวัดหรือพื้นที่เมืองที่อยู่ห่างไกลหรือพื้นที่เมืองสังคมเกษตรดีขึ้นได้อย่างไรอย่างโลก FMD ครับมูลค่าความเสียหายที่ประเทศไทยเจอต่อปีอยู่ที่ประมาณหลายหมื่นล้านถ้าเป็นมุมของเกษตรกรที่เขาอยู่ซัฟเฟอร์ทั้งประเทศก็ประมาณ 8,000 ล้านนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถบ่งบอกได้ว่าทิศทางลมมันจะลอยไปจากไหนลองคิดอย่างนี้ครับว่าเวลาเป็นโรคระบาดทีหนึ่งอ่ะมันเหมือนเป็นโควิดแล้วกันเรียกว่าโควิดแล้วกันมันต้องมีการกักกันมีควอรันทีนแต่ท้ายสุดแล้วอ่ะเมื่อเรารู้ว่าพื้นที่ไหนมันเป็นพื้นที่เสี่ยงเป็นสีแดงไปแล้วครับมันก็คือช้าไปแล้วทุกฟาร์มต้องปิดการบริหารจัดงานในพื้นที่ก็ไม่สามารถอยู่ทำได้แม้แต่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ตำบลนี้จะข้ามไปอีกตำบลหนึ่งก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกันครับดังนั้นปั๊บก็ต้องมีตัวดิจิตอลเทคโนโลยีไปนะครับมาด้วยครับและที่สำคัญครับต้องเข้าใจ type ของเกษตรกรด้วยนะครับก็จะมียังสมาร์ทฟาร์มเมอร์กลุ่มนี้ก็เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ไปเลยครับเกษตรกรรุ่นเก่าแต่สนใจเทคนะครับไปครับเกษตรกรรุ่นเก่าแล้วก็อคติกับเทคโนโลยีแล้วก็อันดับที่4ครับนักวิชาการผู้มีความรู้นะครับก็มีทั้งบริบททั้งออฟไลน์และออนไลน์ก็อาจจะเห็นในพันทิปนะครับพวกนี้เราจะ engagement กับเขายังไงพวกนี้มีปฏิสัมพันธ์ต่อการที่ user หรือในคนในพื้นที่จะเข้ามามี adoption เพิ่มขึ้นพวกนี้มีผลหมดเลยนะครับไปเลยครับโอเคครับไปอีกครับไปเลยไปเลยครับโอเคครับทีนี้ตัวการที่เราวัดโรคระบาดได้ครับเรามีการ transfer know how มาจากบริษัทหนึ่งในประเทศไทยที่ทำเรื่องเกี่ยวกับsatellite แล้วก็เป็นการซ่อมเครื่องบินซ่อมเฮลิคอปเตอร์แล้วกันครับ transfer you know ตอนนี้เซนเซอร์ที่เราใช้เนี่ยเป็น military standard satellite standard เราสามารถวัดเชิงโลกละเอียดเชิงลึกมากได้พอเราทำแบบนี้ได้เสร็จปั๊บหน้าถัดไปเลยครับไปหน้าถัดไปโอเคครับพอหน้าถัด
พอเราทำอย่างนี้ได้เสร็จปั๊บเราเลยสามารถวัดโลกที่มันละเอียดvery early ได้ครับเพื่อที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่สามารถ acting นะครับแล้วสามารถเข้าไปมี engagement ในแต่ละพื้นที่เพื่อทำให้โรคระบาดมันหายไปหน้าถัดไปเลยครับเดี๋ยวลองดูภาพนี้นะครับกด next เลยครับกด next เรื่อยๆเมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นโทษนะโอเคครับค้างภาพนี้นะเมื่อเกิดอยู่โรคระบาดขึ้นจากจุดหนึ่งครับปกติเราจะไม่รู้หรอกเราจะรู้แล้วก็ต่อเมื่อมันเป็นวงใหญ่ใช่ไหมครับนะแล้วคำถามคือใครจะต้องเข้าไปช่วยเกษตรกรอยู่ในพื้นที่แรกจริงๆมันเป็นภารกิจของในกรมการปกครองในพื้นที่ด้วยกับหน่วยงานของจังหวัดด้วยครับดังนั้นปั๊บพอเรามาจอยภารกิจกันนะครับแม้แต่ทางผมเองก็แค่เป็นแพลตฟอร์มกลางนะครับในเรื่องแล้วก็อาจจะติดต่อไปยังสัตวแพทย์หรือว่าหน่วยงานมหาวิทยาลัยในพื้นที่ที่เข้าไปช่วยด้วยการมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยในพื้นที่แล้วก็มันสามารถวัดค่าได้ดีมากแล้วก็ reliability ดีมากเราจะสามารถเข้าไปโปรเทคในพื้นที่นั้นครับอาจจะเป็นตำบลหนึ่งเล็กๆหรืออาจจะเป็นอยู่ในอำเภอหนึ่งเมื่ออยู่การระบาดอันนี้ได้ครับเมืองกลับมามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่าพอติดจากฟาร์มหนึ่งไปอีกฟาร์มหนึ่งเขาไม่ให้ออกจากบ้านแล้วก็ไม่ให้ข้ามเรียกว่าข้ามโซนกันเลยนั่นคือเมืองมันก็เดดเอนนะครับแต่การทำแบบนี้ได้ครับมันก็ทำให้เมืองกลับมามีชีวิตชีวาได้ทาร์เซชันส่งลูกไปโรงเรียนก็ทำได้หมดอยู่เหมือนกันครับเพราะเขากลัวว่าเชื้อจากฟาร์มหนึ่งที่ติดอยู่บ้านของนาย A อาจจะเข้าไปสู่โรงเรียนกลับมาที่ฟาร์ม B แล้วก็ติดกับวัวของเขาด้วยและที่สำคัญครับมันลอยตามลมถ้ามีข้อมูลกรมอุตุที่เรากำลังทำกับทางกับกรมอุตุอยู่ตอนนี้อยู่ครับก็คือถ้ารู้ว่าทิศทางลม150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากตำบลนี้ไปตรงนั้นปั๊บควอรันทีนอยู่ตรงนั้นก่อนเลยก็จะสามารถกักกันความเสียหายได้เยอะมากหน้าต่อไปครับก็นี่เป็นสิ่งที่เราทำครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าคงต้องมองภาพใหญ่แล้วก็เราทำตัวเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็ท้ายสุดแล้วก็คือเราจอยพันธกิจอยู่ร่วมกันนะครับเพื่อทำให้ตัวดิจิตอลเทคโนโลยีในพื้นที่ในแต่ละบทบาทที่เราเข้าไปช่วยเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหน้าถัดไปครับก็ขอสรุปเป็นประเด็นหลักๆนะครับตัว novel innovation หรือตัวนวัตกรรมที่มันใหม่มากๆ advanced มากๆเข้ากับตัว compatibility ก็คือตัวนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่สามารถเข้ากันได้กับพื้นที่รวมตัวนี้ผมรวมถึงตัว user experience user interface ต่างๆด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเลยครับเทคโนโลยีดีอย่างเดียวไม่มีทางออกครับมันต้องเข้าใจผู้ใช้มากๆเลยครับเรื่องของ farmer behavior ด้วยครับนะครับแล้วก็เรื่องของ revenue stream ด้วยว่าเขาจะมีเงินซื้อกับเราไหมหรือว่าเราหา funding ตรงไหนได้บ้างหรือว่าหา donation ตรงไหนได้บ้างหรือว่าใครมีภารกิจที่จะสามารถเข้ามา support ได้แล้วก็มาจอยตรงนี้ด้วยกันครับแล้วก็ผมมองว่านวัตกรรมอยู่ที่ดีนะครับปราศจากตัวสิ่งที่สามารถส่งมอบคุณค่าได้ก็จะไม่สามารถ sustain ได้ครับหน้าถัดไปครับโอเคครับอันนี้ก็เป็น partnership ของเรานะครับแล้วเราเองก็ได้มีพันธมิตรอย่างทางกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาครับ funding ให้ 1.8 มิลเลียน USD ประมาณ60 กว่าล้านเพื่อที่จะเข้ามาทำเรื่องของ engagement เรื่องโลกอยู่ระบาดเพราะเขารู้ว่าเราทำตัว digital technology ได้แล้วเขาสนใจในเรื่องของการที่ทำกักกันโลก surrounding จากเซนเซอร์ชิ้นเล็กๆเนี่ยครับรวมถึง device ที่เราสร้างขึ้นเองต่างๆเนี่ยครับตรงนี้ด้วยก็อันนี้ก็เป็นพาร์ทเนอร์ที่เราทำให้เรามีจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับขอบคุณครับโอเคครับมีคำถามได้นะครับก่อนนะครับก่อนที่จะมีคำถามอะไรแต่จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับผมได้ยินอีกแล้วเนาะเรื่องเกี่ยวกับ user นะครับ engagement นะครับเมื่อเช้าเราได้ยินคำว่า empathy กันเนาะก็เรื่องเดียวกันเรื่องการความเข้าใจของ user นะครับแต่ท่านทราบเนาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะเกษตรกรไทยนะครับโดยเฉพาะชาวนาเนี่ยทำไมเราไม่ได้รวยเหมือนชาวนาญี่ปุ่นใช่ไหมเกษตรกรเป็นเรื่องสำคัญเนาะนมพร้อมดื่มมูลค่าขายปีหนึ่ง 60,000 ล้านนะแต่มันไปอยู่ที่ไหนนะครับดร.เดวิดก็เซฟไปหัวละตัวละ 5,000 ใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นคร่าวๆมี 500,000 ตัวครับก็ 2,500 ล้านก็ถ้าระยะยาวก็สามารถเซฟต่อปีได้ครับในเรื่องของค่าผสมเทียมเป็นเดียวยังไม่นับเรื่องของการที่บอกว่าอยู่วัคซีนเวลาเป็นโรคเขาฉีดตัวละ 50,000 ใช่ไหมครับเหลือแค่ตัวประมาณ 7,000 ถึง 15,000 เองครับเพราะว่าเรารู้ early ก่อนนะฮะก็อันนี้คือสิ่งที่เราเข้าไปแอคชั่นแต่สิ่งที่ควบคุมไอ้โรคระบาดก็เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เราช่วยได้ครับอันนี้ก็ต้องหาคนมาประเมินผลกระทบทางนี้อีกทีนึงครับผมครับก็งั้นเดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณทางดร.เดวิดมากนะครับขอเสียงปรบมือให้ดร.เดวิดอีกทีขอบคุณครับผมขอบคุณครับ